Ukwembiwa kwemigodi ngongekho mthethweni kwingingqi yaseMakawu ngaphansi komasipala waseMadibeng eMntla Ntshona konakalisa izindlu zabahlali kwaye kubeka emngciphekweni impilo yabantwana. Bagxeka urhulumente waseMntla Ntshona abahlali ngokudama kwamanzi kwizindlu zabo kwilali yaseKhonotswane kufuphi naseZerust. Singonondaba benu siniphathele eziteketeke ukanti ndiziphaka noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla molweni ekhaya. Ukwembiwa kwemigodi ngongekho mthethweni kwingingqi yaseMakawu ngaphantsi komasipala waseMadibeng eMntla Ntshona konakalisa izindlu zabahlali kwaye kubeka emngciphekweni impilo yabantwana. Abahlali bakwaTyola basemagunyeni ngongabathatheli ingqalelo ukusombulula le ngxaki yokwembiwa kwemigodi nesele iqhube iminyaka eliqela. Abahlali kwindawo yaseMakawu eMntla Ntshona bathi zange bawabona nasemdudweni amagosa enkonzo yesipolisa ukuzama ukulwa neziganeko zokwembiwa kwemigodi kungekho mthethweni. Aba bahlali bathi ide yaba nguqhelekile imeko abaphila phantsi kwayo nodubulwano lwamihla le olwenzekayo kule ndawo nanjengoko ukwembiwa kwale migodi ishiya imingxuma nebeka abantwana namakhaya abo emngciphekweni. Illegal mining marira ke masipala. They've been doing this for the past years. Ukwembiwa kwale migodi kwenziwe ngumasipala iminyaka beyenza loo nto, bathi bona bagrumbela ukwenza indlela. Ngoku yingxaki le ngoba abantwana baye beze apha ukuzokudlala. Kungekudala iimoto ziza kuma apha zezirojwe. Bekukho isiganeko apha, abantu baye bakhuthuzwa ecaweni. Apho sikhoyo kunamadanyana, apho abantwana badada khona kwaye bangalimala. Izindlu zona zineentanda. Siyixelile le nto kwabasemagunyeni, akukho kwanto eyenziwayo. Abanye abahlali bakwajamelene neenkenkebula zeentanda kwimizi yabo nanjengoko ukwembiwa kwale migodi kusanda. This thing started long before 1988. Le nto iqale phambi ngo-1988 umama esaphila ebanqanda. Bathe bakubona ukuba akasekho baphinde babuya. Le ndlu ineentanda njengokuba sithetha. Ndayixela loo nto kwiinkosi zombini kwaye andisayazi okokuba mandithini. Xa ndisiya kuxela le meko kuthiwa mandibhatale imali yesayiti. Ndiyibhatala njani isayiti ingumzi katata lo? Umama uMargaret uthi ukuthi gqolo kwakhe ukuvala izintanda kubuya nelize. Almost every year. Ndiyayilungisa minyaka le kodwa iba ngathi andenzanga nto. Jonga ngoku kunjani, ndide ndasuka apho ndihlala khona ndizogada le ndlu njengoba aba bantu besomba andazi okokuba mandenzeni. Bathi sele kuyiminyaka becela ezi zenzo ukususela ngeminyaka ye-80s. Abahlali belali yaseKhonotswane ngaphandle kwaseZerust eMntla Ntshona bagxeke kabukhali urhulumente ngokusilela ukugcina isithembiso sakhe sokulungisa iziseko zokuhambisa amanzi nesele zigqibe unyaka zivalekile. BakwaTyola umasipala iRamotsiri Muyilwa ngokuzibethisa ngoyaba izicelo zabo. Linani elivisayo lezindlu zabahlali baseKhonotswane ezidada emanzini yaye sekuphele unyaka bephila obubomi ngenxa yokuphanza kukarhulumente kulungiseni imibhobho ehambisa amanzi nekukholelwa okokuba inesithuba esingaphaya kwenyanga ivalekile ngoku. Almost 300 to 450 houses are in between the flood. And one other situation that my fellow community are afraid of telling straight is, or maybe they are fearing that is humiliating, is our toilets. Over 100 toilets are fallen down or sunk in the water, whereby we as a community members, we need to use a bucket system. Abahlali bathi oku kubangela izigulo ezimandla ngelixa kudala isankxwe kubantu abaphila nokukhubazeka ngakumbi abo basebenzisa izitulo ezinamavili. Ntlo ya ka ke nngwe e dikaganyeditsweng ke metsi. Indlu yam idada emanzini, asinamaphenyane, kunzima nokuya ngasese, yaye yingxaki enkulu leyo. Imithi iwile, abantwana besikolo abakwazi ukuya esikolweni ngenxa yezikhukhula. La manzi ayasigulisa, asenza umkhuhlane. Metsi a re tshwarisitse flu.
mo maitsiboeng kore re tsena mo matlong ka ise nne nako. Kambe iCOGTA iphefumle ngelithi A high-volume water extraction pump is currently on site to remove water from residential area. Kunotswana, which was previously affected by flooding, has been identified as a wetland area. Negotiations are currently underway to relocate affected families, even though some households remain reluctant because they don't want to leave behind their properties, which according to them are better than structures which will be provided for by government. okwangoku abahlali bamemelela kungenelelo olukhawulezileyo njengoko ubomi babo busemngciphekweni. Sileli jelo lendaba siphinde satyelela isikolo samabanga phezulu ivula ingcobo edutywa eMpuma Kapa nalapho sithethe nabazali ngokuphathelene nemeko esisikolo esiphila phantsi kwayo. Aba bazali bathi esisikolo kufuneka sakhiwe ngokutsha kwaye banexhala ngokhuseleko nempilo yabantwana babo. Ukanti isebe lemfundo kweli phondo likhuphe ingxelo ngelithi le ngxaki yesisikolo iza kusondululwa kungekudala. Ezi ndonga ngamagumbi afundela abafundi bale ngingqi kwaye ngolwesine abafundi benze umngcelele osingise kwii-ofisi zesebe lezemfundo beyocela ukwakhelwa isikolo. Abazali bathi abantwana babo bafunda elusizini. Indiphatha kakubi kakhulu tata imeko yesisikolo xa sinje ngoku abantwana kufuneka befundile. Abantwana bethu akucacile into yobana abanalo ikamva. Xa sibaphasi kule meko sikuyo abakwazi akho ndawo banofundela kuyo. Bebekhe ngeli xesha bafundele nangaphandle eziklasini ngenxeni into yobana siyabhodloka siphelile. Ungayicinga xa sibapha sasakhiwe ngo-1987 ngoku kungu-2026 imeko yaso ngoku imele uba ithini and ayisosikolo esakhiwe nge-cement blocks sikwenziwe nje into yoba yayinto etemporary. Emva kwentlanganiso ebanjwe phezolo ngabazali kunye nesebe lezemfundo kugqitywe ke lokuba isikolo sizokwakhiwa. Sisakompleyina ke nangoku sithi le ndawo asifuni isikolo esiyifunayo makwakhiwa amabhangana bakhelwe abantwana bafunde abantwana until kugqitywe ukwakhiwa esaa sikolo kulaa side intsha. Yinanto into esiyinqwenelayo thina singabahlali bale ndawo. Thina besithanda isikolo sibe kulaa sayithi intsha phaa ngaphezulu kuba kule ndawo sikuyo isikolo xa kunetha imvula imoto zihlala kulaa ndawo zishiya phaa imisi phaa ngaphezulu nabantwana bathuba phaa kulaa ndawo sijika kuyo nxa sisapha xa kunetha imvula sikwazi usa imoto apha besicatha sibe ngaphezulu qha sikwazi xa ithi inkusi ngumhlaba walo isikolo sifuna apha asikwazi ugqithela. Abazali kunye nabafundi bathi imeko yabo imbi kakhulu kwaye abayazi ukuba bazazibhala njani iimviwo zaphakathi enyakeni phandle. Ukanti isebe lezemfundo eMpuma Kapa lithi isikolo siza kwakhiwa kunyaka-mali ka-2026 no-2027. Umbutho we-MK Party uphehlelele iziko leliqela elibizwa nge-MK Party Institute. Lo mbutho uthi ukuguqula kwawo ikhasi zezinye iindlela zawo zokuxhobela unyulo oluzayo lomasipala ngoNovemba walo nyaka. Accordingly, President Zuma today announces the formal establishment of the Mkhonto weSizwe Party Institute, which will assume responsibility for strategic, ideological, philosophical, organizational, and the liberation agenda of the movement. The institute, politically led by the First Deputy President, Dr. Hlophe, will comprise of the following members, and as I call them, I'd like them to come through to the front and take a seat. We start with Dr. Khanyisile Litchfield Shabalala, our Chief Whip, Mabatu Mukwena Zondi, Comrade Opa Matebula, General Manana, who is absent in this, couldn't make this presser, and of course the head of the presidency that's been recently appointed, Comrade Mbambo. The Institute will assume full responsibility for the management and administration of the organization. All discussions, engagement, and official communication with President Zuma shall henceforth be conducted through the members of the Institute. Oh, let me not forget that, yes, I'm part of the Institute myself.
The MK Party believes that South Africa requires a new constitutional conversation rooted in the aspirations, history, traditions, values, and indigenous consciousness of African people. The liberation of our people cannot continue to be governed solely through the current constitution, which has inherited Roman, Dutch, and English legal traditions that do not fully reflect the civilizational realities and aspirations of the African majority. The establishment of the Institute aims to perpetuate a new ideology that seeks to liberate black people based on a dichotomy of policies that the former liberation movement, the ANC, has failed to implement. Ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela wayesakuba ngumongameli waseBotswana uFestus Mogae eGaborone. uMogae wakhokela iBotswana ukusuka ngomnyaka ka-1998 ukuya ku-2008. Lo mongameli weli lizwe wesithathu usweleke neminyaka engama-86 emva kwengulo ende. Phakathi kwamagosa ahloniphekileyo ebezimasele omngcwabo ibingusekela mongameli weli umnumzana uPaul Mashatile, obesakuba ngumongameli waseBotswana uIan Khama, nowayesakuba ngumongameli weli lizwe loMzantsi Afrika uKgalema Motlanthe. Umongameli waseBotswana uDuma Boko umchaze uMogae njengendoda ethobekileyo. A gentleman of the Oxbridge mold. Oxbridge. Educated, but neither elitist nor snobbish. Down to earth and humble to a fault. His self-effacing humility seemed to render him unaware of his own clout and gravitas. A leader of compelling authenticity, he was not common. Erudite and opinionated, Festus Mogae relished debate. His response to opposing views gained my respect and recurrent admiration. Ukusweleka kwentatheli yezobugcisa uMaria Macloy kushiye isikhewu esikhulu kwicandelo lezobugcisa nakuluntu loMzantsi Afrika ngokubanzi. uMacloy usweleke kwisibhedlele saseMilpark eGauteng ngoLwesibini eneminyaka engama-50. Abahlobo bakhe bamkhumbula ngokuzinikela kwakhe kumsebenzi wakhe. Usapho lukaMaria Macloy lubhengeze ukusweleka kukaMaria ngentseni yangoLwesithathu kulandela ukusweleka kwakhe ngoLwesibini ezinzulwini zobusuku. Ngokwengxelo ekhutshwe lusapho ithi uMacloy uye wasweleka emva kokumelwa yintliziyo. uMacloy uzakhele udumo njengo-DJ, intatheli, ukwazibalule kwicandelo lefashoni. Usapho lwakhe luthi luza kumkhumbula ngokuba yindlezane. What I hope and they remember about Maria is the power of generosity, of looking after your family. Even if you're in Joburg or whatever big city you are in, you must always remember to help your family at home. And also, it's important to be opening to connecting with people of different cultures, countries, and races. And also, it's important to have a love of the arts, of theatre, and of music, and of paintings, and of travel. Izihlobo zakhe kwicandelo lefashoni zithi ziza kumkhumbula ngemisebenzi yakhe ekhethekileyo nokuthanda uluntu ngokubanzi. Maria was a believer in creatives, you know, in connecting creatives. Even when we were selecting the designers to be part of the journey, she was so instrumental in building the Africa Rise vision. So losing such a visionary, such a lover of this country, such a lover of this city is heartbreaking. Beautiful fun memories. Maria should be in Hyde Park having high tea, and she'll be in town having Magunya with us, and she'll be in Soweto buying beads, or rather buying whatever. No, so she despises classism. Maria, she never wanted anybody to be classist in a certain way. Everyone was one person in Maria. Kuza kwenziwa inkonzo yakhe yesikhumbuzo ngoLwesithathu wale veki siya kuyo. Ubongeziwe Mabandla imvumi yeli loMzantsi Afrika iphume izandla newongwe ngembasa eziliqela ngenxa yelizwi layo elincuthu mazangwa. Ngomnyaka ka-2024 icwecwe lakhe elithi Amaxesha lathandwa kakhulu ngabalandeli bakhe kwihlabathi ngokubanzi, kwaye kulo nyaka uza kuzombelela ngecwecwe lakhe elitsha nelithi Ndingubani kumsitho wezobugcisa iMtiza Arts Festival neza kubanjwa kuGompo eMpuma Kapa kule veki zayo ngomgqibelo. Ubongeziwe Mabandla nozenzele igama kwicandelo lomculo ngenxa yobuncwane kwisingqi sakhe somculo waseAfrika.
ubuyile kwakhona necwecwe lakhe litsha nelithi Ndingubani kwaye uza konwabisa amanxilo omculo kumsitho obanjwa minyaka le iMthiza Arts Festival kuGombo eMpuma Kapa kule veki izayo ngoMgqibelo. Ndingathi ngeli cwecwe kwi-album yam yesihlanu ndizame ubhala kakhulu about imvelaphi yam, indlela endakhula ngayo, nalapho ndakhula khona. Ndingathi le album is more of a biographical album, ben-introspector kakhulu izinto ezenzekileyo throughout ubomi bam. Kweli cwecwe uBongeziwe ubalisa ngobuntwana bakhe ngexesha apho esakhula ngengoma ethi Ulilelani. Ndingathi le ngoma indikhumbuza ndisemncinci, ndandithanda udlala kakhulu. So I think le ngoma ndiyibhale like ebuntwaneni bam, especially ndandithanda udlala ngaphandle and ndinqandwe kakhulu amaxesha amaninzi, and then until something goes wrong phaphandle then ndingene ngaphakathi and then kuthiwe hayi ulila kancinci. Ndingathi i-idea yengoma ize from loo nto, yeah. Kusenjalo umququzeleli weMthiza Arts Festival uthi lo msitho likhuba lokuqaqambiseni ezobugcisa eMpuma Kapa. UMthiza wasekwa ngo-2016, so ugqiba i-10 years kulo nyaka. Kungoku nje lo kaMabandla utyhutyha eli loMzantsi Afrika enqamlisa uninzi kule bhekile yakhe kwaye uya kumfumana eqongeni kuGombo kwifestival ezawuqala ngomhla we-21 apha kuMeyi ukuya kutsho ngempelanyanga. Enkosi kakhulu kuwe Sithe noNcuthu ezindabeni. Ndiyakubulisa ke nawe mbukela apha ekhayeni, ndikwamkele ke kwiqonga leMozulu. Mna ke bethuna ngegama ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu kokubanzi ke masiyiphawule yenjenje kaloku iMozulu. Mzonzulu siphawula kaloku lo mfanekiso wokuqala ke ogxila ngokuqatha kwiziganeko nje zemvula emimoya phantse nje wonke uMzantsi Afrika. Apha ekhaya nawe uyaqapha uba noko limandundu izulu kakhulu kwindawo ezininzi lonke lapho lapha ko-Free State, eMpumalanga, amazantsi futhi eLimpopo nocacuke kamnandi kwindawo ezininzi ke ezikumazantsi kulo lonke nje elaphondo laphaya entshona koloni ngokubanzi ke bethuna masiphawuleni futhi amaqondo wethu kaloku ke aphantsi naphezulu sifune ngoba lokuqala kaloku elophondo ke liphaya kaloku eMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke zalaphondo phaa kwimpuma futhi busemthatha kuGombo naphaa koMakhanda futhi lonqele kakhulu xa bevuka ngomso ngenxa amaqondo wabo ke aphantsi ngeyona ndlela naphaa igqibeka futhi kusabanda ngenxa yakhe ke la 8 degrees. Kanti ke mbukelo wam ekhayeni benjenje futhi ephondweni ke lase-Free State nesencamini ke apha eMzantsi Afrika mpela kwindawo ezininzi eziphakame kakhulu kwelaphondo phaya ko-Sasolburg napha ko-Frankfurt eWelkom futhi ibikwe kakhulu ingqele ekuseni amaqondo aphantsi ngenxa yakhe ke la 7 degrees. Kanti ke mzontsundi baphila ngolu hlobo futhi kwelaphondo laphaya entshona koloni kwindawo ezininzi ke eziphakame kakhulu kwelaphondo phaya kwimpuma namazantsi phaya ko-Oudtshoorn buse-George napha ko-Beaufort West ekuseni futhi kucwenge kamnandi bevuka phaya ngenxa yakhe la 8 degrees. Kanti ke benjenje ephondweni laphaya eNorthern Cape kumantla kwelaphondo phaya buse-Upington, Kurumane, Kimberley futhi yinkwankca nengqele xa bevuka ekuseni ngomso aphantsi amaqondo wabo ngenxa ka-5 degrees. Kanti ke futhi baphila ngolu hlobo ephondweni ke mzontsundi lapha eNorth West kwezo ndawo ezininzi ezithandwa kumazantsi futhi nentshona, Taung, Vryburg napha koBloemhof futhi yiloo ngqele kakhulu lasebusika phaya ekuseni amaqondo anciphile kakhulu afika phaya ke kumzontsundi wam ku-8 degrees. Ngokubanzi bethina nantsi kaloku iMozulu futhi ephondweni laseGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpele ke phaa kundlunkulu ko-Pretoria, Bonkonspruit, encamini futhi buse-Springs, Soweto futhi Carletonville kuyabanda ekuseni ngomso ko-16 degrees. Kanti ke nyuka nam ngokubanzi sijonge ephondweni ke mzontsundi lapha eLimpopo kwindawo ezininzi ke kumazantsi futhi nentshona phaya koThabazimbi nasembindini kwelaphondo kulukwane kwasekuseni futhi qaba ngamafu mpela phaya bavusa amaqondo aphantsi ka-8 degrees ze baphile ngolu hlobo phaya ephondweni laseMpumalanga kwindawo ezininzi ke kwintshona futhi namantla kwelaphondo phaya ko-Middleburg, eMalahleni napha ko-Ermelo futhi yingqele kakhulu kuyabanda mzontsundu ngenxa yakhe kaloku la 7 degrees. Mbukele ekhaya mandiyivale mani ndiyisonge iMozulu ngephondo lokugqibela ke eliphaya kwaZulu Natal kwindawo ezininzi ke phaya ko-Newcastle, Vryheid, Ladysmith kwintshona futhi kungabanda ekuseni napha ko-Pietermaritzburg kuyabanda ku-9 degrees. Mna ndikuthanda kangaka xa Zweli Miyoli. Mathonga mnandi.